Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in bisanad al-mutasil ila al-imamil mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi salafus shalih bitalana min ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Miwiti ngaji soping sun lawan nyebut asmane Gusti Allah. Zat kang paring welas asing dalam dunya, zat kang paring welas asing dalam akhirat loko. Bab thaharati utawi iki kubab neraken sesuci. La yasihu ora sah. Apa raful hadas sing ilangi hadas. Wala inzalatun najasilan ora sah apa ngilangi najis. Illa angin sah bimain kelawan banyu sifate main mutlakin kang mutlak. Wa huwa utawi maun mutlak iku ayakuna yento ana apa maun mutlak ana iku tahiron banyu kang nucekaken fi nafsihi dalam awak dheweke maun wa mutahhiron lan kang nucekaken li ghairihi maring liyane maun. Wa huwa utawi maun mutlak iku ghairul mutanajjisi dudu banyu mutanajjis wa ghairul mustakmal lan dudu banyu mustakmal wa ghairul mutaghayyiri lan dudu banyu kang owah taghayyuron kelawan owah kasiron kang akeh oleh wah mau bi khalitin kelawan campuran tohirin kang suci. Yastaghni kang semugi opo alma'u banyungan hu sangking khalid. Bab pertama setelah kita digembleng ketauhidan, kita belajar noceni awak, noceni pakaian, noceni tempat. Sing arep nggo ngapa nggo kanggo ibadah. Iki wis tekan nggone, tenan kudu wis siap-siap. Bab sing pertama niku bab nerangaken sesuci. Wong niku nek arep ngibadah niku kudu suci dhisik. Merga napa? Merga sing arep diadepi niku zat kang maha suci. Supados napa? Supados sambung antara makhluk kegaweane Gusti Allah Sang Khalik. Moko makhluk niku kudu suci dhisik. Suci, carane nuceni diwehi ngerti. Perkara sing kanggo nuceni niku kudu perkara sing suci. Ngilangi hadas, ngilangi najis niku ora kewilangsah nek ora nganggo banyu mutlak. Banyu mutlak sih kepriwe? Banyu mutlak kuwi banyu sing suci mensucikan. Ya. Air suci tetapi mensucikan. Ada apa tidak air suci tapi tidak mensucikan? Ada. Banyu kopi. Itu air suci tapi tidak bisa mensucikan. Banyu teh. Itu banyu suci tetapi tidak mensucikan. Banyu degan niku banyu suci tetapi tidak mensucikan. Kenapa tidak mensucikan? Kenapa air suci tidak setiap air suci bisa mensucikan? Karena kemutlakan air tersebut terbatas. Dan sedangkan makna mutlak itu adalah tak terbatas. Oke, banyu apa Kang? Banyu degan. Oke, banyu Kang? Banyu teh. Oke, banyu kopi. Ada koyit atau batasannya. Air tersebut terbatasi dengan kalimat kopi. Air kopi, banyu teh. Maka wis ora mutlak. Itu kalau banyu aqua, senajana diwadahi gelas tetap banyu bening. Banyu bening kur beda jeneng. Ana fit, ana aqua, ana yura. Ana apa maning? Atis. Dan sebagainya.
tetap itu air bening, air yang bening, air suci dan bersih. Karena apa? Mutlak. Makanya banyu aqua, banyu fit, banyu dan sebagainya masih bisa digunakan untuk bersuci. Karena apa? Air suci mensucikan. Air suci mensucikan. Berarti karena air suci mensucikan, air tersebut bukan air yang kena najis. Bukan mutanajis, air yang kena najis. Juga bukan air mustakmal. Apa itu air mustakmal? Air yang sudah dipakai untuk bersuci. Air yang sudah digunakan untuk bersuci. Ada air yang sudah digunakan tetapi tidak untuk bersuci, boleh asal itu masih suci. Mustakmal itu air yang suci tetapi sudah digunakan untuk bersuci, maka tidak boleh digunakan untuk bersuci. Dan juga air yang tidak mengalami perubahan dalam kategori banyak. Air suci tapi berubah, airnya itu berubah. Karena apa? Karena tercampur sesuatu yang suci juga. Air tersebut tercampur dengan sesuatu yang suci juga, tetapi dheweke berubah sifatnya. Nanti saya contohkan satu persatu. Jadi poin ini pun yang dinampakkan air suci mensucikan itu adalah air mutlak. Mutlak itu air yang tidak bisa dikoyidi, tidak bisa dibatasi. Contoh air laut. Air laut mau arep disoki batang setrek tetap air laut. Arep soki gula sak pabriknya tetap air laut, orang bakaran berubah. Itu air laut. Maka air laut itu bisa digunakan untuk air sungai meskipun mengalir itir-itir. Itir-itir berarti nah, gede, otor. Kian mandan ngantuk di sini, jadi ya mandan kudu anak. Meskipun itir-itir wong banyu kali, airnya mengalir, airnya air sungai, maka itu bisa digunakan untuk bersuci. Atau banyu sumberan, air mata air, banyu tuk, banyu tuk, air yang dari air mata air. Boleh diomongkan tuk ngendi sih kami ki. Wong Arab ora paham tuk ngendi sih kami ki. Tuk buri. Iya, tuk buri. Jadi air yang suci mata air. Jenengan ngeduk banyu, ngeduk apa? Ngeduk lemah metu banyune lah metu terus banyune iki air mata air. Air mata air itu air suci mensucikan. Tidak bisa terbatasi, mutlak itu, orang bisa dibatasi. Terus air apa lagi? Air embun, air embun. Embun itu bisa digunakan untuk bersuci. Embun, suci itu bersih, tidak dikoyidi. Air apa ini? Air embun. Terus apa lagi? Air hujan. Meskipun itu kumpulan dari gumpalan awal tebal yang awan tersebut adalah serapan dari banyaknya air, air apa saja itu, air kencing, air apa lagi, air laut, air apa lagi, terus air kabeh air kumpul dari siji, terus jadi hujan, siklusnya terjadinya hujan, jadi kayak gitu, itu mensucikan, asal tibane orang nang gendeng, sing gendeng mau disingi darah. Nek gendeng disingi darah ya ora kena diwadahi. Karena jelas itu bercampur najis. Air hujan yang langsung dari langit, air hujan. Atau air es, air salju. Air es salju. Kenapa dikatakan salju? Ternyata ada penduduk yang hidup di kutub. Namanya suku Eskimo. Bon, itu air yang bisa digunakan untuk bersuci. Banyu sing owah
owah merga kecampuran meskipun sing nyampuri perkara sing suci, asal owah kok akeh maka air tersebut tidak bisa digunakan untuk bersuci. Contoh, ono banyu kolam, kolamnya ambak 6 kali 6 itu wis melebihi batas kulah. Kulah itu kulah itu 60 cm kali 60 cm kali 60 cm. Panjang lebar kali tinggi 60 cm. Itu ibikannya berapa berarti? 3.600 apa ya? Apa 36.000? Hitung dewek lah. Anggarana gawe kolam 60 cm, ngumpuhu dalamnya 60 cm, bastuhu lebarnya 60 cm, watuluhu panjangnya 60 cm. Itu kibikan nggak lepas, nggak boleh kurang, itu air sudah mencukupi untuk bersuci. Itu jika air ditampung. Air yang ditampung, ya, ditampung. Air suci itu batasan 2 kulah. Lah air yang tidak 2 kulah boleh nggak untuk bersuci? Asal airnya suci ya boleh. Jangan junub. Biasa nang pesantren biasa cokan junub. Cokan junub boleh terus kari dewek. Sekilan biar anak campur aduk karo sinang isor dewek, karo gedo-gedo karo gedo-gedo bingung. Asal banyune kue ora owah, airnya itu sedikit tetapi masih suci, maka air tersebut bisa digunakan untuk bersuci. Caranya kepriye yo bocah pesantren tok sing bisa. Ora tak kowe ngerti mbok praktek. Koyo pengantenan malam pertama junub. Isin kalau mertuane. Esuk-esuk mbok ndarani wah trindil ge di tiap kali boleh terus dhuwure disit sirahe dhewe terus wengi-wengi ndak setok diresiki esuk-esuk gari terusna gari badane yo aman. Wis ngerti kur bocah pesantren wong desa orang ngerti orang. Iya uli dicicil uli boleh dicicil boleh. Nyenan arep kumpulan salah tapi suruh kena ditahan. Jalan Bu, jalan. Apa? Tapi dengan syarat yang dibasuh dulu atasnya dulu. Sirai disit, orang kena badannya disit. Cuman triknya, nek jenengan kepengen ora cepet uanem, ini ada triknya. Jadi mantan larang gitu nih. Naik atus nih, naik atus junub itu jangan langsung dari atas, langsung jangan dari kepala, tapi badan dulu, sebelah kanan dulu. Nek jenengan duwe shower, ora shower ya sanyo. Itu bagian kanan dulu, bagian kanan dibersihin, tangannya gitu diobakan, mau ngosoki. Terus bagian kiri, terus depan semuanya. Setelah itu punggung rata, baru kepala. Itu insya Allah awet. Nek kuwi gawe mungane Mas Teguh aman. Wong artinya kayak gini, artinya lah wong itu kan hanya napa jenenge ya bentukan. Tetapi memang sudah mujarab, sudah teruji. Mujarab itu kalimat mujarab maknanya teruji. Mujarab sakti bukan, mujarab itu sudah teruji. Saya punya kitab khusus itu. Kitab khusus yang karya itu orang Jawa,
Dia itu seorang nelayan gel, ada di laut Cina Selatan. Jadi di pantai utara. Beliau mengarang kitab setelah sekian lama jadi nelayan. Beliau seorang kiai besar tapi pekerjaannya jadi nelayan. Lama kelamaan ditemuni Nabi Hizim kan gawe kitab berkarya. Saya punya nama kitabnya. Bahas itu seluruh hewan air yang boleh dimakan dan nggak boleh dimakan, hewan darat yang boleh dimakan, yang nggak boleh dimakan, dan di situ ada kisi-kisi. Ada kisi-kisi bagi orang-orang yang ya begitulah. Di bab terakhir itu beliau mengatakan kalimatnya mujarab itu teruji. Cuman kalimatnya mujarab itu teruji. Ulang kali dicoba begitu terus, lah iku sing diarani nang wong Jawa ke titen. Ke ngilmu titen. Tetapi orang kena nggo agul-agulan, ngasih agul-agulan mbrentul sing liyane salah, kowe sing keliru. Sing keliru nang kono. Titeni ngono nek ora ngandel. Oh, ngandel. Ngandel sih ora. Ora ngandel. Ngomongin apa kok. Biasanya kayak gitu. Oh, balik. Air yang suci mensucikan itu air yang mutlak, tidak tersentuh apapun, belum pernah digunakan untuk apapun. Itu namanya air mutlak. Ada air yang sudah digunakan untuk bersuci namanya mustakmal, air yang terkena najis namanya mutanajis, ada air yang berubah. Meskipun air tersebut suci, ada kolam jumlah 6 kali 6 meter, kelebon the bog. What is the bog? The bog weh? Ke the bognya nang jero? Kolam. Debok itu kan suci. Ya, namun nggak ada debok itu ora suci debok. Debok itu suci. Boleh dimakan asal doyan. Cemplung akan maring kolam. Airnya di dalam kolam sebelum kecemplungan debok itu masih enak. Masih rasa air biasa. Tapi wis seminggu kecemplungan debok, airnya berubah. Rasanya beda. Mambune ya beda. Warnanya ya beda. Nah, sudah berubah seperti itu, maka air yang dalam kolam sudah tidak dikarenakan air yang mensucikan. Air tersebut sudah berubah. Bisa dipahami ya? Pun. Wal mutanajis utai banyu kang kenang najis. Iku wa utai mutanajis iku ma banyu wakongat kang kecemplungan fi wakongat kang nyemplung fi dalam mutanajis. Apa najasatun najis? Sifatnya najasah ghairu ma'fuin kang ora den sepuro apa nganha saking najasah. Najis sing ora bisa disepuro. Apa najis sing bisa disepuro? Ada. Air. Najis dari hewan yang ladamalahu sailun. Hewan yang tidak memiliki aliran darah. Jadi darahnya nang kono ora nang kono. Lemut, laler, apa maning? Lingsa. Cecek punya aliran darah enggak? Punya, cecek punya. Apa maning cilik? Kamu ya kok geden. Kurang ya. Kemreki apa maning? Ketinggi. Itu memiliki darah tapi tidak memiliki aliran darah. Ladamalahu sailun. Nek mati mlebu maring banyu, maka banyunya tidak mutanajis. Lah nek tu masuk truk sih. Ya, ana sing takon tu masuk. Jadi angger ana laler mati kecemplung, maka air tersebut tidak berubah, tidak menjadi najis karena meskipun mati laler mati mlebu maring banyu tersebut tidak dikategorikan banyu sing kenang najis. Lah batang kan najis.
Tapi ana batang sing di ngapura, batangnya laler, batangnya ya semut maksudnya gitu. Nah, atau hewan-hewan kecil yang lain. Nah, nek mati kok mlebu maring banyu, padasan lah, banyu ember lah, maka banyu tersebut tidak dikatakan mutanajis, tidak terkena najis. Wa taghayyara wah opo banyu mau ingkana lamun ana apa almau banyu ana iku kasiron akeh. Gambarane kepriwe? Bi angkut balago. Kelawan yento teman-teman sampai kulatani ing rong kulah. Faksaro mongko luwih akeh. Awa ilam yadaghoyar atau lamun ora wah opo banyu ingkana lamun ana banyu iku kholilan kidik aidunal kulatani atau ora ana rong kulah. Jadi banyu sing mutanajis mau kan banyu sing kenang najis sing ora bisa ngapurani. Lah nek temblek darah ya jelas ora iso ngapurani. Jenengan apa ana darah nginum nang pinggir padasan ngising pisan. Maka padasane wis ora kena tinggo banyune. Padasane dipecah ora ngerti. Banyune maksudnya. Terus banyu gambaran banyu akeh karo sending gue mau sing tak omongaken sing darane banyu akeh gue banyu sing ukuran gue 20 60 kali 60 berapa? 360 kali 60 berapa? 36 kali 6 moso nah? Berapa? Sing bener lah kayaknya anu takon dane masa kon ngitung dhewe. Terhitungna lah mau ora bisa. Hah? 60 pangkat 3 berapa? Cepet-cepetan ayo. 21.600 berarti pirang kubik? 21,6 kubik ya. Nah, rong kubik ya. Rong kubik punjul 6 lah. Punjul 6. Nek ana banyu semeno kuwi diarani banyu akeh. Jadi kayak keterangane. Nek banyune akeh kecemplungan barang mbuh kue najis mbuh kue ora najis. Angger banyune akeh, tak ulangi maning. Iki kudu total sih. Angger banyune akeh, kecemplungan barang najis mbuh ora najis, asal banyune ora wah, ya. Asal banyune ora wah, maka banyu tersebut aman, masih suci. Tidak. Tak ulangi maning. Nek banyune akeh kecemplungan najis ta udu najis barang suci bu ora suci nyemplung maring banyu mau tapi banyu tersebut ora berubah maka air tersebut aman. Aman. Nek banyune sending nek kecemplungan najis jelas jadi mutanajis. Nek kecemplungan sing ora najis dilihat owah apa ora berubah apa ora. Nek berubah berarti jadi ora kena tinggo, nek ora berubah berarti asih kena tinggo. Bisa dipahami? Mustamal iku ma banyu rofangang wis nggo ngilangi apa mahadasan ing hadis banyu yang sudah digunakan untuk bersuci atau wis nggo ngilangi hadas jenengan wudu. Banyu wudune, banyu wudon gue diawadahi karo bokor. Iku airnya suci, tetapi tidak bisa mensucikan karena sudah dipakai untuk bersuci. Jadi air tersebut tidak bisa digunakan untuk bersuci lagi karena sudah digunakan. Air tersebut masih suci, masih bisa diminum. Ngerana wong tua wudu banyune dinumaken karo jenengan ora masalah karena airnya air suci. Wong tua mbiyen kan gue kayak nginum banyu wudune ibune mau dadi pinter karena sing ngendika ibu ya dilakoni wong
dilihat pengendikane. Nek air tetap air, tapi yang dilihat pengendikane. Lah nek ono banyu jenengan gawa ember. Nah, jenengan ninting ember atau ngangsu gawa ember karena memane umay adoh atau arep mlebokna maring padasan. Air tersebut kocrak tekan tangannya jenengan. Tangannya jenengan kenang air, kenang banyu. Banyune netes maning maring banyu sing digawa. Bagaimana itu hukumnya? Air tersebut masih suci. Karena alasannya apa? Non? Sengaja. Dan jadi air tersebut masih suci karena belum digunakan untuk bersuci. Meskipun bahasanya kena nggo wisuh, tapi kalau tidak diniati untuk bersuci, air tersebut masih suci. Jenengan ngobok banyu atau bocah cilik nyemplungaken tangannya maring banyu sing arep nggo wudu, itu masih aman karena urung diniati nggo bersuci. Air itu bisa berubah namanya itu nek wis digunakan untuk bersuci. Contoh, praktek. Jenengan gawe ember. Langkah banyu sih, langkah banyu zaman biyen kan gawe zaman biyen. Nah, ini lebih ya. Gawa banyu arep nggo wudu atau banyu seember nggo wudu. Kepriwe carane? Ora duwe padasan nek dibolongi ora dadi ember siji-sijine dibolongi. Kepriwe carane? Dicelupaken tangane. Tapi dengan ada niat. Karena ketika tangan dimasukkan anggar wis digunakan niat nggo suci, maka ketika tangan ini diangkat, air yang sudah digunakan sudah mustahil. Tapi anggar diniati orang nggo bersuci, kepriye carane nggo nyabuk banyu. Nah, ati ngomong niat ingsun nyabuk banyu nggo kemu. Itu aman airnya karena air tersebut tidak diniati untuk bersuci. Jadi kur kepenak jane. Ana niat karo orang ana niat. Mulai jenengan ninting banyu nang ember kok kecepretan, yo aman karena tidak ada niat untuk bersuci atau nimba. Yuk banyune kena air anu. Hati-hati ora suci kok. Wong suci anu ora ngerti, nek ngerti yo aman. Cogakan padasan. Cogakan padasan itu airnya itu masih suci karena belum digunakan untuk bersuci. Langgar banyune seember, carane bersuci kepriye diniati. Oleh nglebokaken tangan maring ember, maring wadah banyu gue niat ingsun nyabuk banyu. Jadi aman. Aman. Air tersebut masih bisa digunakan untuk bersuci. Angger ora diniati kayak gue, mlebune tangan maring banyu blus, banyu nasi suci, tangan diangkat, banyu lewian dadi mustakmal wis ora kena tinggal. Jadi adanya niat. Lah inilah yang masuk konsep fikih, niat itu mempengaruhi ibadah. Pada wong ngaji, niat nek ngaji, niat ngaji yo mangkat, mesti mangkat. Niat, adanya niat. Mangkat. Ya mangkat. Au azala atau wis nggo ngilangi apa banyu khobasan ing reget. Reget nggih. Reget ke sesuatu sing ya kotor. Nah, khobasan kene bisa dimaknani najis. Wa kanalan ono apa khobas iku kalian kitik. Wal mutaghayyir tai banyu kang owah taghayyuron kelawan owah kasiron kakeh bima kelawan pro zukira kang wis den tutur apa mak iku wa utai al mutaghayyir iku alladzi banyu yang taningu kang kacegah apa itlaqusmil mai kemutlakan jenenge banyu. Ngalangi ngalehi ngatasé alladzi gambarane bihaitsu yahtusu kelawan sekiranya anyar teko lahu kadhe iku ma apa ismun jeneng akharu kang wenah kal marokoti kaya dene duduh. Kaya dene duduh. Duduh jangan.
Sekitar toharoh ada yang ditanyakan? Takonaken. Nek sing urung paham tentang banyu takokaken. Ya itu sih Gus, apa yang Ya. kalau kali itu kan ada berubah warna, ada yang coklat, kalau pas banjir ada yang kuning, itu kan masih bisa digunakan karena bisa dianaman ke banyu apa? Banyu kali. ya wujudnya butak gitu. Meskipun wujudnya mandan belet pun orang masalah. Sing penting gue diarani banyu kali. Banyu Selawara. Banjiran. Banjiran. Asal gue milih kang kali esi aman. Esi aman. Oh, aman. Nek milihnya kang banyune banyu budak ya orang masalah karena banyu sumberan. Sumber itu kan banyu sumber. Itu kan diambil dari air sumur. Iya. Adakah air yang keluar dari patasan? Atau pada air yang satu kolam kan kemasukan ke tepok setelah 1 minggu berubah warna, berbau kan ketemunya dari ini apa nih? Banyu yang berubah tidak bisa bersih. digunakan. Tapi yang masuk barang yang tidak bikin berubah warna Tidak masalah. Ya kresek ya. Iya, tidak masalah. Kreseknya atau belakang gue. Air tersebut karena banyak, air tersebut banyak. Air kolamnya itu banyak. Asal orang berubah itu boleh digunakan. Asal tidak berubah. Kalau disipu rasa tembelak ya. Mungkin dan sepet-sepet berarti berubah. Nah kalau kena sampo itu berarti sudah berubah. Berubah itu suci tapi bisa merubah. Kalau kaporit bagaimana Tat? Unsur alam. Air pam kan mesti berbeda. Aman, itu aman. Jadi airnya itu bukan air favorit, sebenarnya air pam. Favoritnya hanya untuk penetral saja. Jadi tetap airnya tetap air pam. Jadi aman. Aman. Kalau syarat air untuk bersuci tapi airnya dalam bak itu kan 60 kali 60 kali 60. Tapi harus 2 kali. Bukan, memang itu namanya 2 kulah itu segitu ukurannya. 2 kulah itu segitu. Yang ketiga. Kulah itu bahasa Arab. Kulatain itu 2 kulah begitu. Ini menurut saya mau koreksi masalah kibikan. Itu kalau 60 kali 60 kali 60 itu berapa? Belum ada 1 kibik. Oh, belum ada. Belum. Kalau 1 kibik itu 1 meter. 1 meter. Oh. Jadi kalau ukuran 60 itu cuma 216 liter. Oh, 216 untuk 21 ya. Itu harus 1 trim. Itu mana kulah sih kayak gitu. Iya. Memang kalau dikibikan berapa tadi? 0,216. 0,216. Belum ada 1 kibik. Air liter. 1 kibik berapa liter? 1000. 1000 liter. Ya, isi akeh. Si kurang akeh. Berarti orang nasa kibik nggih. Berarti 0,21 kibik nggih, 0,2. Ya, ralat. Jadi kita pakai ukuran 60 kali 60 kali 60 cm. Jadi ukuran 1 kibik kan tadi berapa? 1 kali 1 kali 1. Iya. 1/3 nggih. Apa betul? 1/3 benar? Oh, betul ya. Ya. Yang lain monggo, ada yang tanyakan? Mumpung belum ke arah berikutnya, karena ini ngaji fikih itu kalau bisa itu jangan ojo leren, karena terus drap terus. Masih airnya masih yang digunakan, belum bermasalah untuk bersuci. Nek ngadai banyu udan. Yo air hujan itu kan banyak. Ya boleh, boleh, ya boleh. Asal dicicipi kok orang rasa temblek darah bisa aman lah kayak gitu. Ya. Mandi. Sama misalnya kalau
Kelihatan ini ya, jatuh sini. Berarti keterangannya Nyicil. Iya. Sebelumnya wudhu dulu apa? Ya sing baik wudhu dulu. Wudhu sebelum mandi besar itu sunat hukumnya. Hukumnya sunat. Terus kita menjelang subuh ini ya, buat terus apa langsung bisa sholat subuh? Ya nggak bisa karena memang mandi harus mandi. Syarat dulu. Kalian dari putih. Kalian dari putih. Hati-hati dalam film juga. Recording Wudhunya sebelum mandi junub itu wudhu sunat. Kalau wudhu sebelum sholat itu wudhu wajib. Ya berbeda. Tapi Wudhu belum junub terus- sama. terus harga junub Nggak usah wudhu lagi. tidak perlu wudhu lagi. Tidak perlu. Kalau mau wudhu lagi ya boleh, tapi sebenarnya tidak membutuhkan wudhu lagi karena sudah suci, sudah apa namanya, tercover oleh mandi yang besar itu. di akhiran junub terus pipis kan? Nah kalau itu berarti kena atas maning. Iya, Boros Gus. jangan salah jadi Ye, ye. Kalau istilahnya mandi pada nyicil tadi pada tangan, itu berarti niatnya Satu pertama kali. Jadi untuk mandi yang lanjutan itu cukup dari sini. iya sudah dari ke bawah, nggak perlu dari atas lagi. Dari terus natok. Jadi kan orang kewenangan junub be. Bajunya juga Non? Ramas itu wajib apa tidak wajib nih? Artinya dibasahi bagian atas itu harus pakai sampo apa hanya sekedar dibasahi? Yang penting air tersebut rata. Oh, berarti tidak Tidak harus pakai sampo. Cuman kalau nggak pakai sampo sekarang banyak ketombenya. Iya. timbul. Wah, bagus. Dikir ya. Bukan komponen tank. Gak masalah. Yang penting air tersebut rata. Kalau air hangat itu Gimana? kalau air hangat Nah, Nah, di atas kan berbeda dah. sudah masuk belum ya? Ya, ada tambahan berarti. Yang di sini tidak masuk keterangan. Namanya ma'ul musakhon, air yang dipanaskan. Ya, air yang dipanaskan itu sebenarnya ada kadar panas tertentu dan di daerah tertentu yang memang tidak boleh digunakan untuk bersuci. Namanya ma'ul musakhon. Apa? Karena ma'ul musakhon itu air yang memang panasnya itu bisa merusak kulit di daerah tertentu. Seperti mungkin kalau di keterangan itu Mesir. Mesir itu kalau dalam suhu tertentu ada kadar panas sekali, itu tidak boleh ngadangi banyu terus dipe, terus air tersebut digunakan untuk bersuci atau berwudu, maka air tersebut tidak boleh digunakan karena namanya ma'ul musakhon. Cuman di situ yang dikategorikan tidak boleh bersuci, airnya itu yang untuk memanaskan tempatnya itu tempat yang dari tembaga. Kalau yang bukan dari tembaga boleh ember pemanasan. Kalau kayak naik panci kang tiga panci aluminium boleh. Kalau dari tembaga, perak, apalagi emas itu nggak boleh. Kadarnya itu air tersebut merusak. Memang merusak kulit. Ya. Kalau dari tembaga, iya nggak boleh. Jadi nek jenengan junub nganggo adus nggo wedang, ora adus nganggo banyu sing dicampur wedang itu le. Nek karo banyu wedang aja. Berarti salah teknis
Sama teknis berarti kategori ini tidak sah. Contohnya kayak gini tadi, ini pengalaman pribadi. Panas. Iya. Gayungnya nang jero sor apa sor. Nah, kemarin gayung ora diblebokno langsung padang panas. Sor aduh, panas banget. Karena kan nang gayungan. Terus Fatal orang itu berarti. ya ora, karena kan urung diniati. Jangan mesti pernah lah ya ngesorna wedang. Gayungnya kan nang baik. Keri. Mesti nang gayungnya kan otomatis sedang panas. Kelalan orang diblebok lagi. Panas gondok. Karena tidak ada niat unsur untuk bersuci, nek tangannya niat ingsun adus junub terus lebokan tangan, yo tangan diangkat mustamal. Nek urung ana niat, dulu keblebok, semut nggak masalah, karena belum ada niat mandi, belum niat bersuci. Itu berarti banyu yang dipanaskan tetap suci itu. Nggak masalah, itu masih suci. Kalau informasi untuk di daerah kita itu masih bisa digunakan. Mungkin nanti bulan-bulan mendekati Desember Januari ada pemanasan global, nanti mungkin itu bisa panas. Ini kan udah mulai ini sekarang. Mulai panasnya luar biasa. Al hukmu ya duru ma'ilati, hukum itu sesuai alasannya. Sesuai alasannya. Tidak harus seperti itu ya, harus seperti itu tidak. Yang penjelas itu ada pijakan yang memang harus dipakai, melebar atau mengerucutnya itu ya dari situ saja, tidak lepas dari situ. Terus nggak masalah, ya. Banyu tandonan apa banyu apa ya nggak masalah, mau air hujan. Misalnya ya. Kalau memang bisa air tersebut memang kan jadi banyak itu, sedrip kan akeh. Iya. Jadi poinnya itu tidak lepas dari air mutlak. Begini, jenengan ngumpulaken kopi sampai mau muntah buat, terus disaring keluar jadi air bening, dicicipi. Ki udah banyak kopi, iya. Berarti hilanglah koyit kopinya, batasan kopinya hilang. Namanya air mutlak lagi, kembali lagi air mutlak. Iya. Anak tembelak liwat. Gak masalah. Yang penting air terus mengalir terus. Gak masalah. Aman. Gak masalah, karena yang dihukumi kan air berjalannya itu. Air berjalannya. Air fermentasian boleh nggak? Bagaimana itu? Ciuman fermentasian. Ada tulisannya, ada koyitnya, berarti bukan mutlak. Ada koyit. Itu air apa? Ciu. Wah. Ciu. Kan maksudnya bening, cuma hasil fermentasi dari degan. Kecuali ciu tersebut itu sudah berubah dengan sendirinya. Itu jadi suci. Nando ciu so tangki Pertamina. Kulinando nang jero lemah. Air tidak dimasukin unsur kimia apapun, tidak dikasih unsur apapun, berubah dengan sendirinya mungkin 100 tahun berikutnya, itu boleh. Karena sudah menjadi suci. Gitu.
Satu tahun tambah mandi. Setahun. Yang lain? Ya. Ya, ditanyakan kalau memang belum jelas sebelum masuk bab-bab berikutnya, kalau bisa tuntas untuk fikih ya. Ya sebisanya nyong. Sumur bor itu masuk air yang mengalir. Itu kan air dari air mata air. Air. Yang penting ada ngobrol deh, Panen jelas. Cuma panen lah. Sudah? Itu kalau air embun gimana ya? Ya itu air embun suci. Suci. Boleh digunakan. Sudah? Guling. Guling langsung ketang. Faslun utawi iki ku ono fasal nang alun-alun nih. Faslun utawi iki ku ono pasal. Fi qadail hajating dalam menerangaken qadil hajat. Qadil hajat ke ngising nguyuh. Bahasa santri Arab mesti kang qadil hajat. Mesti kang ngising qadil hajat. Jenenge qadil hajat. Qadail hajat. Yustahabu dan sunataken liqadil hajati kadhe wong kang arep nguyuh atau ngising baulan rupa uyuh au hoiton atau ngising apa sing disunaken ayal basa yen to nganggo sapa si wong nak laihi ing sandal lorone wong. Dadi wong nek arep sing sunate masuk WC itu ana sandale sing sunat. Sunat. Apalagi sing ora nganggo WC sing masih biasa itu sunat banget nggih. Itu sunat banget. Dikasih ya kalau memang tidak ya pokoknya sunat itu sunat. Yang di kamar mandi ada sandalnya itu sunat. Itu lebih bagus. Ternyata ketika diteliti kalau yang BAB-nya lama itu apa jenenge langsung sentuhan kulit karo bumi ki pengaruh juga. Tapi nek ana alas kakine itu agak ora langsungan jadi apa jenenge? Bukan jadi meminimalisir. Sing kesuwen ora dadi ya. Ya nek sing kesuwen jadi sunat pakai sandal itu sunat. Jadi mau diusel-usel nata tembok malah ledes malah bahaya. Ya. Jadi sunat itu, jadi nyawisaken banyu sunat. Cara gini jadi blok atau setidaknya bukan air itu boleh benda lain seperti batu. Batu boleh. Batu itu boleh digunakan karena apa? Kering, bisa kering itu. Bisa kering. Ning diwolak-walike wolak karo walik tok, nek wolak-walik mana wis ora bisa. Karena sudah tidak suci. Contohnya begini. Jadi minimal itu batasnya itu tiga batu atau satu batu pucuknya 3. Nah, anggar pucuknya 4 malah kebenaran, anggar pucuknya 5 ya malah tambah kebenaran. Jadi pucuk 1 singgo bersuci set, terus lagi set lagi suci. Apa yang urut set dia nggak suci, kayaknya suara suci. Pindah kudu set, pindah maning set. Nah, bar gue kayak kudu di suka kan ngarep maning, di pem maning. Tapi ngisinya lu mancar kok. Lah, nek ngisinya mancar tuh rada. mulanya kalau blok Gue kudu diuculik lambene gue lapis. Wa yuqaddimalan sunat yen to dinginaken sapa wong yasarahu ing sikil kiwene wong
ngindat dukhuli ing dalem nalikane manjing kok ilan kale ngucap. Ya wong nek wong mlebu WC sikil sing kiwe, sikil sing kiwe disit. Iku jane banyak sekali penelitian dokter. Silakan carilah. Silakan cari. Itu ada rahasia-rahasia di dalam aturan-aturan agama. Banyak sekali. Ning aku ora ahli nih. Ora arep bukakin ngene. Urus sending-sending itu ngerti, tapi bukan ahlinya. Saya enggak membuka itulah. Ada itu manfaatnya. Kenapa kaki kiri dulu? Kok ilan hale wong kang ngucape bismillahillahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Jadi bismillahnya itu ketika masuk. Bismillah boleh. Sing ora uli kowe maca bismillah nang jero kamar mandi. Ketika masuk enggak masalah. Bismillah Allahumma inna a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Maknanya apa? Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Maksude wong arep meng WC bae kon kemutan karo Gusti Allah maksudnya. Allahumma do Gusti, ini a'udzubika aku njaluk pelindungan maring panjenengan. Sun nyuwun dipun lindungi minal khubusi saking setan lanang wal khabaisi lan setan wadon. Jadi njaluk dilindungi karena tidak ada yang mampu melindungi kecuali Allah. Wa yuqaddimalan dinginaken sapa wong yumnahu ing sikil tengene wong indal khuruji dalam nalikane metu. Nah, iki mah harus terbiasa, nek ora terbiasa ki angel. Ulangi maning. Nah, ulangi maning. Harus terbiasa. Usahakan dipakai. Kesunatan sing Kanjeng Nabi nglakoni, usahakan kita mengikuti. Karena nopo mbok ngasih engko nang kana mengalami kerugian. Kancane podo jejer, podo nganggo apa, podo cewek ora model kan rasane kepriwe. Sing wika ngawos kaki nyong ora ya nah. Kok ilan hale wong kang ngucap ghufranaka ing kalimat ghufranaka alhamdulillah daba analaza wa afani. Makna apa ghufranaka? Metu njaluk ghufranaka Gusti nyong njaluk pangapurane jenengan. Berapa selamat di kamar mandi mbok ora kemutan karo Gusti Allah sing demut-mut macem-macem malah. Sing demut-demut macem-macem. Metu kang kamar mandi ghufranaka ya Allah aku minta ampunanmu ya Allah ampunanmu ya Allah ampunanmu. Alhamdulillah. Mana sampai alhamdulillah. Matur nuwun Gusti alladzi adzhaba kang wis ngilangaken panjenengan ngani sapa ingsun al azaing penyakit tuh. Ngising gue nek ditahan jadi penyakit, nguyu nek ditahan jadi penyakit. Nek kebelet ngising silahkan ngising. Nek kepengin pipis ya pipis ngana. Wa fani lan wis marasaken sapa panjenengan sapa alladzine ing ingsun. Wa ala yastakbilan yen to ora madhep sapa wong al kiblata ing kiblat. Dadi wong pipis, wong kowe tidak boleh madhep kiblat kecuali kowe tertutup di area yang tertutup. Contoh ada tembok itu tertutup, berarti kealing-alingan, artinya tidak langsung madhep kiblat. Jenengan duwe omah nek WC apa bulu banyake kowe diadepaken ngalor ngidul angel yo adepaken ngetan ngulon ora masalah, yang penting ada tembok, tapi tembok tersebut itu sekitar 3 hasta. Hasta ki sepira hasta? Ukurannya pira hasta kayak 70 apa ya? Ya. 3 ziro, sediro itu 70 cm, berarti 70 kali 3 berarti 2,5 meter, 2,10 meter. Tidak boleh kurang itu 3 ziro. Nah, nek kurang bisa ngolong-ngolong kurang jadi. Nah, itu sekitar 3 ziro. Itu boleh madhep kiblat, tapi karena niatnya orang madhep memang sulit. Kalau masih ada kesempatan nggak madhep kiblat ya aja madhep kiblat. Kali sih. Angger ngising nang kali yo deleng-deleng nger. Kaline memang mujure ngalor ngidul kok naruh mujul ngalor ngidul ya kendang gitu. Nggih. Ana kesulitan, mau miring-miring pun angel nggih. Yo sing kepenak bae. Gusti angel banget ki lah ya men. Ada bulan sedela. Ya pilih kendang apa? Wayah rumulan haram apa kudil hajat isohroing dalam
lapangan. Jadi ora kena ngising nang lapangan, nguyuh nang lapangan ora boleh. Nggih, nggak boleh. Itu kirimu. Idan tafat nalikane kesepen apa asyurutu biro-biro syarat al muqarrar tu kang wis ditetepaken ae tegese nang syariat. Syarat sing ditetepaken sing napa? Umpama jenengan arep nguyuh nang daerah sing ora ana apa? Tidak ada pohon, tidak ada apa? Ora aling-aling itu jika memang apa namanya? Memang wis bener-bener wis ora bisa ditahan. Itu pun ora oleh madhep ngulon, ora oleh madhep ngetan, enggak boleh. Nah itu. Kadang-kadang kalau ngali ya. Lah ya para supir truk yo mandan dimaafkan itu. Dimaafkan sayanya yang dimaafkan. Tapi biasa besok. usah nabar. Nek wis ngerti pipis niku tetep kudu sing apik langsung cewok langsung karena banyak cerita ada hadis itu ya, sangat terkenal. Kanjeng Nabi mendengar tangisan, dua tangisan kanan dan kiri. Mandek Kanjeng Nabi nang tengah-tengah. Sahabat Abdurrahman bin Auf takon, "Gusti wonten napa kok jenengan kendel?" Wong ora krungu, boten, yang satu sebelah kanan nangis, yang satu sebelah kiri nangis. Sing kanan gue merga nang dunya nguyuh ora tau cewek. Ya nang kubure wis disiksa, belum sampai akhirat itu sudah disiksa. Mulai sing wis kadung ya tobat to, wis tobat leren rampung mari wis. Tobat. Usahakan pokoknya di nganu. Sekarang kan sudah banyak apa WC umum, ya, sudah banyak sekali. Ya, kalau ada tisu ya. Siap-siap botol aqua sing gede terus tisu. Dadi nguyuh nang jero mobil bisa saiki. Top brand. Kaitane nopo? Lah akhirnya nang Kanjeng Nabi dipencelasaken napa pelepah kur. Wong Arab niku nek mung dinding kuwi gawe pedang. Wong Arab dipencelasaken pelepah kurma ditancepan. Lah iki sing dadi go referensi wong ziarah kubur. Wong ziarah kubur nancepaken takwa kan kanjeng nang sahabat takwa nang apa tancepaken kanjeng madhamat hadis bisa nek selama apa jenenge pelepah kurma masih basah ini zikirnya pelepah kurma, tasbihnya pelepah kurma bisa apa? Bisa meringankan siksane wong sing nang jero kuburan. Iku saiki menjadi tren bahwa wong NU mengiblat ke referensi ini. Jadi nek wong ziarah kubur nggawa kembang terus nggawa apa nih? Nggawa kae wit apa? Wit nganu nek degan sih ke anu. Ya, jadi itu fungsinya karena selama air apa? Pohon tersebut masih basah, tasbihnya pohon tersebut karena seluruh alam ini difungsikan go anak Adam. Jangan pengen ngerti. Kalau memang ada tujuannya ke arah situ itu langsung bisa. Tasbihnya. Itu tasbihnya makhluk Allah. Belum tasbihnya hambanya Allah sendiri. Makanya jangan seneng-seneng lah. Maca tasbih, maca sholawat, zikir. Itu fungsinya besar sekali. Di alam kubur banyak cerita tentang masalah alam kubur banyak sekali. Pun walayata malan ora kena guneman, ora kena kandahan sapa wong nang jero tegese nang jero apa wis ila lidorotin kecuali krana darurat. Malah nyanyi sing sotan teleponan dah. Kecuali darurat nek ditaruh takoni Pak kuncinya nang ndi? Kuwi nang jero kae. Itu boleh karena ada darurat kandan. Kowe masak apa, Bu? Kowe kurang ki Bu lah malah mandannya mbel. Wala yarfalan ora kena ngangkat sapa wong taubahu ing pakaiane wong dafngatan ing sak
tolakan wahidan sudah bro begitu langsung ke orang kena ya. Jadi kun bal syai'an fasyan balik sidik-sidik. Jadi nek wong arep wong aturane iki ora langsung yo. Sarungan langsung yo. Ada aturannya, nggih. Itu maksudnya, aku tak terang lagi. Maksudnya ki jane mbok ngasih pakaian tersebut itu kena yang ada di bawah. Lah arep pipis kan langsung brak kan orang ngerti pipisnya kan monsrat-monsret mung di mbok ngasih sarung-sarungnya kena. Akhirnya mampu pesing dan sebagainya. Ono sandal teplak-teplak tekan geger taine kok makanya kudu hati-hati. Artinya jane Islam itu mengajari kita konsing hati-hati maksudnya. Hatta yakruba sehingga perek sapa wong minal arti saking bumi. Jadi alon boleh kesempatan pokok maring bumi mandan alon. Orang kena bantar-bantar. Maksudnya ngene, Pak. Itu sebuah kesehatan. Jangan apa-apa gugup, magnet begitu ke kaget urat-uratnya ikut kaget. Jane banyak sekali dari atas itu akeh. Tapi nek iki penting deh kalau aturaken. Jadi nanti wajah langsung alon. Ya senganu ditahan alon. Fokus ndongop ya ditarik maning sedih salon sending maning. Walah yang duro lan orang kena ningali sapa wong ila samai maring langit ana nang duro sega cocokan diniak sini kok maring dulu biasanya tengok di nggih ora kena tingak jadi poin ini tetap pandangan biasa orang usah tingak-tinguk maring langit ngitungi apa ke piane apik temen ya karo mikir ke kudune iki temen dadi cor bulan dhuwur wala ila farji lan ora kena ningali maring barange wong jadi aja seneng ndelengi barange dhewek Pak itu makruh nggih kula gadah kiai putrane niku sampai sekarang belum pernah melihat farjinya sendiri itu keluarnya dari perut sang ibu bersinar. Itu ada salah satu anak kiai saya itu yang bersaksi itu yang melihat langsung itu memiliki keistimewaan. Sayyidina Ali itu mendapat julukan karamallahu wajhah. Berbeda dengan sahabat yang lain itu wakilah dalam satu riwayat belum pernah melihat farjinya sendiri, belum pernah melihat potong abunya sendiri. Jangan malah ondel lah. Malah betul lah. Malah di rumah Mana kayak kartu di belakang itu yang keluar dari farjinya itu nggak boleh dilihat atau dari sing ada di dalam dewek ya malah karo dalam kaca kayak gitu. Warna-warna nggak boleh. Itu makruh. Ya. Kenapa kok hukum Islam sampai sedetil itu? Ternyata awal mula dari yang masuk memori seorang itu dimulai dari mata. Ya, dari mata. Makanya ada cinta bahasanya kan ibu. Dari mata turun ke hati, dari hati turun ke dalam mata baru ini. Ya, jadi makanya prinsip Quran mengatakan kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadzu furujahum wa kullil mu'minati yahfadzna min furujina yaghuddna min absarihim wa yahfadzna furujahunna. Quran pun mengatakan begitu. Makanya nek sing sering derengaken Facebook. Wae kula pateni wingi, kula kirimi macam-macam banget gitu. Kirimi kula bingung guling-gulati nang ndi akhirnya kula teliti ternyata ketemu. Ada itu di draft poin titik 3
settingan, ada yang tidak boleh apa menonaktifkan untuk dikirimi oleh seseorang lah. Aku nambah ketemu ini, ditutup saja, tutup. Jadi nggak bisa dikirim, sudah nggak ada notifikasi. Itu aku bingung, kok gambarnya kayak gini nyenengi temen. App dibuka, ya ini orang dibuka, eman. 6 bulan kok dilomok. Itu susah ya itu serba ngempet, jadi susah. Iya ngapa ya? Tapi susah yang ngempet gue ganjalan. Makanya kulo dicari ternyata ada. Yo ngerti sing ngirimi ada notifikasinya dari ini saya tahu. Ya jenengan arep ngirimi kulo keton. Nah, jebulane tuh ngirimi aku ya. Kena prank. Kadang-kadang saya juga punya tutor itu suka ngirimi kayak gitu. Mungkin ya kurang buat terus klik ya dicari. Itu usahakan jangan sering-sering. Kalau memang hanya untuk terapi, mamane jenengan suntek banget mamane. Yo, aku sih merekomendasikan enggak. Tapi kalau memang nopo suntek wis golek sing merekna seneng, tapi ojo kebablasan. Itu dari mata, usahakan itu jangan sering-sering. Jangan sering-sering mulai direm mripat. Cari yang lain. Cari yang lain. Seneng mana? Iya, itu masuk nanti memori, jadi nggak boleh. Nanti banyak file-file ilmu yang keluar. Ilmu itu nggak mau dicampuri barang macam-macam. Wala yanzuru ila sama lil falzi wala ila ma yurdu min wala ya'basalan ora kena dolanan sapa wong. Ya dolanan apa bulan cintuk, dolanan gayung, dolanan apa? Wa ayus bilalan ora kena mbasahi sapa wong saubahu atau nglembreaken sapa wong saubahu ing pakene wong koblanti sobi dalem sadurunge jejege wong. Jadi sedurunge jejege wong ge apa? Klambi aja ngasih di lemberaken. Jadi ngadeg bener-bener ngadeg nembe kelambi di lorodaken. Jadi aturannya begitu detail. Yo akeh sih hikmah. Wis disit wis mengi. Faslun fil istinja al-Fatihah.